Para iti balitang espesyal, may isang agtawan iti 50 a lalaki ani Yuri, ti balagyan na operaan kalpasan ang doktalan nga adda 4.7 inches asa nga ti kayo iti uneg ti matana iti nasurok may sa atawen. Nangrugi dayto iti natupakat iti sanga kabayatan iti panagpukan na iti kayo iti 2024 ngem inyaling-aling nata naawan adagos ti sakit na. Idi kimaro iti kasasaad na ket nangrugi asaanen ang makakita. Nadoktalan ti CT scan ken MRI nga imabot iti sanga aginggay ti base iti banga-bangana. Balay gimen ana ikat daytoy dagiti doktor babaet iti agong nga awan ti iwa iti ropa ket na isubli iti panagkita na. Detang ti balitang espesyal ti Bombo ni Sendios, shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo!